2012 riba iniciativa di Minister di Finanzas den periodo di señor Mike de Meza, un proceso importante di maneho di finanzas di nos pais. Diaranson e Minister actual di Finanzas a continua cu e maneho aki y es mas, e kier hibe na un siguiente nivel. Ta trata di entregamento di cuenta anual di aña di Gobierno di Aruba na Controlaria General. E mandatario anterior encarga cu finanza a percura pa entrega un retraso di 1986 te cu 2011. Esaki ta un esfuerso y colaboracion di Departamento di Controlaria General, Departamento di Finanza y tambe a conta cu sosten di Stichting Overheidsaccountantsbureau di Corsou. Esaki ta e prome paso pa un proceso importante di maneho financiero di gobierno di Aruba. E mandatario actual awor ta continua cu e maneho aki. Aña 2012, lamentablemente, nos a tarda un poco cu ne, no a entrega na tempo na Parlamento, pero ta si awor aki na Parlamento e cuenta anual di aña 2012 pa asina e por wordo aproba. Y tambe nos tin awe awor e cuenta anual di aña 2013 cu awor Controlaria General tin awor aki e momento pa asina e por haci e revision di cuenta anual di 2013 pa asina tambe e por entrega na Parlamento segun loke Constitucion ta stipula esta september di aña aki e cuenta anual di aña 2013 mester wordo entrega. Esey ta loke nos tambe ta aki nan. Mirando e importancia di control, kier bay un stap mas leu te hasta. Nos a pone tambe nos dilanti, nos a manda carta caba na Departamento di Finanzas cu no solamente ta importante pa nos tin cuenta anual, pero tambe ta necesario pa nos cuminsa cu e proceso di cuenta mensual, tambe cu ta sera di forma corecto, pa asina tambe e maneho financiero por mehora di pais Aruba. Nos a cuminsa pidi pa e prome 6 luna di aña 2004 wordo sera di un forma corecto, pa nos por raporta cifra, pa nos por discuti y con e presupuesto ta bayendo versus e uso di fondo cu pais Aruba y Parlamento proximamente lo aproba. Y tambe e proceso asina pa nos por sigui mensualmente por wak cifra y tambe unda nos tin cu adapta. Segun e mandatario, mester continuamente busca forma pa mehora nos maneho financiero y p'esey mes awor e kier haci un maneho mensual. Presidente di Algemene Rekenkamer ta sostene e iniciativa aki. Mi ta sumamente contento cu nos ta cumpliendo cu e proceso cu nos a inicia na misa di aña 2010 caba y cu unda nos a pone nos dilanti cu eigenlijk di aña 2010, aña 2015, 16, nos lo ta asina unda cu nos como Algemene Rekenkamer lo por duna tambe un evaluacion riba e jaarrekening di aña anterior y e jaarrekening di aña anterior ta wordo trata den Parlamento prome cu e begroting di aña siguiente ta wordo trata. Pakico nos ta Algemene Rekenkamer na prome instancia ta traha pa e Parlamento di Aruba. Anto idea nos a ripara y minister a splica in detaye caba e retraso cu tin tanto aña e budgetrecht di Parlamento no ta wordo haya su balor cu mester tin. Y esey eigenlijk a nos ta purba di yega na dje, cu e ta mara e jaarrekening, un resultado di con bo a trata cu begroting. E presidente di Algemene Rekenkamer ta elogia e mandatario pa e vision cu e tin di maneho di finanzas, pero el a comenta tambe cu pa cumpli cu e reto stipula pa entrega e rapport final, mester evalua y tene na cuenta e situacion di nan personal. Pa di tanto cantidad como calidad di cada empleado di entidad concerni. Asina mes, nan lo haci nan maximo esfuerso pa en todo caso cumpli cu e entrega di rapport di cuenta anual pa prome september proximo.